Вӗсем ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ, юрлама-ташлама, савӑнма пӗлеҫҫӗ, пурнӑҫа юратаҫҫӗ. Паян Даун чирӗпе аптӑракансен пӗтӗм тӗнчери кунӗ. Ӑна савӑнмалли уяв тееймӗн. Апла пулин те Шупашкарти «Берегиня» ача садӗнче иртенпех хаваслӑх хуҫаланать. Хӑна та чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Вӗсен йышӗнче ку учреждение ҫӳренисем, ашшӗ-амӑшӗ, тӗп хулари 5-мӗш гимназире вӗренекенсем. «Берегиня» садик алӑкӗ ырӑ ҫынсемшӗн яланах уҫӑ. Ҫапла иртнӗ кӗркунне кунти ачасемпе 5-мӗш гимназире вӗренекенсем хушшинче туслӑх кӗперӗ хывӑннӑ. Ятарлӑ проектпа килӗшӳллӗн аслисем Даун чирӗпе аптӑракансем валли мастер-классем ирттереҫҫӗ, Ҫӗнӗ ҫула Ҫӑварние те пӗрле уявланӑ. Ку ачасем пире кӑтартаҫҫӗ, мӗн вӑл туслӑх, мӗн вӑл юрату, мӗн вӑл тасалӑх. Эпир вӗсем ҫине пӑхса савӑнатпӑр вӗсемпе пӗрле, вӗсене кӗтсе илетпӗр чунтан. Даун чирӗ ачасемшӗн чӑрмав мар. Чунӗпе таса та ырӑскерсене юратса хӗвеллӗ ачасем теҫҫӗ. Садике ҫӳренӗ вӑхӑтра вӗсем воспитательсемпе тӑвансем пекех ҫывӑхланса ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа шкула кайма пуҫласан та хӑйсен вӗрентекенӗсене манмаҫҫӗ. Ку садик хыҫҫӑн вӗсем шкулта вӗренеҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗсене кӑтартаҫҫӗ. Паянхи кун та вӗсем пирӗн пата хӑйсен пултарулӑхӗсене кӑтартма килнӗ. Ташларӗҫ, юрларӗҫ, савӑнчӗҫ. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем те вӗсемпе пӗрле кулчӗҫ, савӑнчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисем хӑйсене сыввисемпе тан тыткаланишӗн питӗ савӑнаҫҫӗ, садикре ӗҫлекенсене чӗререн тав тӑваҫҫӗ. Эп питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесен эпир кунта ҫӳренӗ садике, кунта пире питӗ лайӑх воспитани панӑ. Эпир паян кунта питӗ лайӑх ташларӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Эп питӗ савӑнатӑп, что ман ача пултарать ҫавӑн пек ташлама вӑтанмасӑр. Аслин кӗҫӗннине, вӑйлин вӑйсӑррине, сыввин чирлине пулӑшмалла теҫҫӗ 5-мӗш гимназире вӗренекенсем. Хӑйсен пӗчӗк тусӗсемпе вӗсем малашне те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне талпӑнас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Зинаида Паршагина, Михаил Солин.